Parlamentu Nasionál halo audiénsia ho Governu no CCI-TL ba proposta lei promosaun esportasaun. Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu halo audiénsia ho Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministériu Finansas, Ministériu Komérsiu no Indústria, no Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, hodi diskute kona-ba proposta lei promosaun esportasaun. Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé asume mós Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku hateten, lei promosaun esportasaun ne'e atu sentraliza sistema esportasaun, enkoraja setór privadu sira atu halo esportasaun no reesportasaun, atu nune'e bele redús produtu importasaun sira. Lei ida-ne'e define baze enkuadramentu legál ba atividade ekonomia, ba esportasaun no reesportasaun sasán sira iha Timor-Leste. Lei ne'e mós regula prosedimentu administrativu hodi harii ba liberdade, garantia no benefísiu ba esportadór. Kondisaun, obrigasaun husi esportadór sira atu kumpre tuir lei no regulamentu sira iha atividade ekonomia bainhira atu halo esportasaun ba hasai sasán ba rai-li'ur. Lei ida-ne'e mós atu kria ambiente ida ne'ebé transparente no efisiente ba sistema ida ne'ebé sentraliza esportasaun iha Timor-Leste, hodi nune'e bele fó konfiansa ba esportadór sira. Aprovasaun lei ida-ne'e sai hanesan: ida, kompromisu internasionál ne'ebé Timor-Leste hala'o ba organizasaun mundiál ka ita dehan WTO, iha faze pós-adezaun nian, lei promosaun esportasaun tama mós iha lejizlasaun 21, nune'e mós tenke aprova iha faze pós-adezaun. Segundu pontu maka kriasaun enkuadramentu estrutura legál ida ba promosaun esportasaun, nune'e iha sistema ida hodi bele sentraliza esportasaun. Prezidente Komisaun B, Ricardo Batista, hateten, lei ne'e importante atu promove esportasaun no insentiva emprezáriu atu hasa'e taxa esportasaun. Tenke atu buat esportasaun ne'e la'ós buat foun ida, durante ne'e hala'o hela. Só ke lei ne'e mosu mai para atu hodi hanesan fó seguru, ou fó oportunidade, ou fó garante, ou fó hanesan vantajen liu ba setór privadu sira, katak oinsá mak sira atu halo servisu kona-ba esportasaun nian. Ida-ne'e mós husi lei ne'e mós bele fó ona, bele dada ninia impaktu. Ne'ebá ida bele dada ba setór sira seluk. Setór, se ita garante ona katak ita-nia esportasaun ne'e ita ho lei ida ne'ebé mak garante ona setór privadu sira, entaun setór produsaun sira seluk, produtivu sira seluk mós bele mosu. Tuir relatóriu Banku Sentrál, iha tinan 2024, Timor-Leste importa produtu ho montante millaun 900 resin, entretantu esportasaun ho de'it millaun 21. Romualdo Neves, Adriano Verdial, GMN.